Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أعظم الخلق عند الله قدرا، وعلى آله وصحبه وتابعيهم هم هداة الورى. Amma ba'du, hadratal muhtaramin, dâ' sadhâjâ para ghuru, para kèyaè, para masyayikh, langkong-langkong ajunanèpon Hadratal Mukarram Hadratal Syekh Kyai Haji Mahrus Asy'ari, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi tor angagungaghin. Kajhughânan Hadratal Mukarram Hadratal Syekh Kyai Haji Muhammad bin Masru'i, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi tor angagungaghin. Ta' kejjheng ta' katinggalan, dâ' Hadratal Mukarram Kyai Syafi'i Ahmad, kajhughânan Hadratal Mukarram Kyai Haji Muhtaram, sarta dâ' sadhâjâ para asatidz, sadhâjâ para seppo, langkong-langkong sè nyeppowèn Dhisa Teggar, Sohibul Hajah sakalowarga, tamu undangan lakè' binè' sadhâjâna sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Ngèrèng ngabidhi papangghiyân kalabân amojhi bân asokkor dâ' ajunanèpon Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ neng malem mangkèn èparèngè hidayah sareng Ghustè Allah kaangghuy along-polong neng è ka'dinto tempat, kaangghuy sami-sami adu'aaghin mantan sè kaduwâ, malar mandhâr dhâddhiyâ jhudhuwân sè langgeng, jhudhuwân sè sakinah, mawaddah, warahmah. Amin, Allahumma. Mandhâr dhuliyâ èparèngnga katoronan sè bânnya'. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Malar mandhâr bhâdhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ, èyakowa ommaddhâ sè samporna, saèngghâ paghi' bisa acabis dâ' ajunanèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad neng sowarghâna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Neng kasempadhân malem mangkèn, abdhina selaku bâkkèl dâri Sohibul Hajah ngatorraghina mator sakalangkong atas rabuna padâ panjhennengngan sadhâjâ. Langkong-langkong dâ' para ghuru, para kèyaè. Bhâdhân kaulâ ta' bisa males. Coma bhâdhân kaulâ adu'aaghina malar mandhâr sadhâjâ amalla padâ panjhennengngan ètarèma sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhiyâ tambâna cateddhâ kabhâghusâ kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', bhâdhân kaulâ ngatorraghin mator ta' langkong sè cè' rajâna, manabi èpangghi dâri panyambudhân abdhina sakalowarga, baik ka'dinto tor-ator otabâ tempat otabâ laèn-laènèpon sè korang parjhughâ, langkong-langkong dâ' para ghuru, para kèyaè, maka bhâdhân kaulâ abâkkèlèn Sohibul Hajah sakalowarga, bhâdhân kaulâ nyo'on sapora sè cè' rajâna. Pangarep dâri Sohibul Hajah, mangkèn manabi kèyaè aparèng mau'idhah, aparèng pètotoran bhâghus, maka kaulâ nyo'on kaangghuy èpèrengngaghin kalabân ongghuwân, kalabân pangarep malar mandhâr èlmo sè bhâkal èsampayyaghina bisa èamallaghi sareng bhâdhân kaulâ bân padâ panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Ca'èpon MC ghi' bhuru marangkap kalabân mau'idhah. Maka sakonè' bânnya' bhâdhân kaulâ kodhu atoro' dâ' MC. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Ampon umum, ampon èkaonèngè sareng bhâdhân kaulâ bân padâ panjhennengngan sadhâjâ, bahwa apolongnga orèng lakè' sareng orèng binè' è dhâlem akad, è dhâlem ikatan pernikahan, anèka untuk saling mengisi sèttong bân laènna è dhâlem nojjhu ridhona Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kènga'è, lakè' binè' apolong è dhâlem ikatan pernikahan, tojjhuna èngghi ka'dinto nyoprè ridhona Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân bânnya' peran ka'dinto èkaandi' sareng orèng binè'. Dhâddhi sampè' bâdâ sè adhâbuwâghin, di balik suksessa orèng lakè' mesthè bâdâ orèng binè' sè hebat. Orèng lakè' sukses, anèka mon èteliti mesthè è budina, è bingkèng anèka bâdâ orèng binè' sè hebat sè salalu adukung. Lerres, sasuai kalabân dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orèng binè' sè bisa abhânto orèng lakè' è dhâlem nojjhu kasuksesan, èngghi ka'dinto orèng binè' sè solehah. Orèng binè' sè solehah nèka napa èngghi di antarana manabi ca' Madhurâna, mon èpandeng sareng orèng lakè', sareng lakèna nèka nyennengngin. Mon èpandeng bi' sè lakè' nèka masenneng, mon èkon-pakon sè lakè' nèka atoro', mon èdina'aghin sareng sè lakè' nèka ajâgâ. Nèka tandhâna orèng binè' solehah. Orèng binè' sè andi' karakter enga' nèka, maka ta' jhâu lakèna nèka mesthè dhâddhi orèng sukses. Napa saos lakona? Atanè, adhâghâng, mon rèng lakè' aghâdhuwân rajhi sè karakter enga' ghi' bhuru, maka mesthè sukses. Anapa? Marghâ rèng binè' salalu adukung dâ' parjuwangan sè lakè'. Pon, dhâddhi tidak bisa dipungkiri peran orèng binè' nèka penting è dhâlem abhânto suksessa orèng lakè'. Coma è dhâlem sisi sè laèn, rèng lakè' kodhu tè-ngatè dâ' orèng binè'. Sabâb Ghustè Kanjeng Nabi dhibi' adhâbu, "Ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru 'alar rijali minan nisa'." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Engko' lo' adhingghâllaghi fitnah. Samarèna engko' sèdhâ, lebbi rajâ èkatèmbhâng fitnana orèng binè' dâ' orèng lakè'." Artèna orèng lakè' bânnya' kala èkennèng fitnana orèng binè'. Dhâddhi, mon ghellâ' bânnya' orèng binè' dhâddhi kunci sukses orèng lakè', maka sabhâligghâ bâdâ jhughân. Sabhâligghâ kodhu kènga'è, bânnya' jhughân orèng binè' justru dhâddhi fitnah bân dhâddhi ghâghâllâ orèng lakè' marghâ orèng binè'. Pon kaulâ acarèta saos sèttong carèta, sèttong kisah. Èsebbhuttaghi è dhâlem kètab Ibtila'ul Abrar bin Nisa'il Asyrar. Èkasè èdhâbuwâghi è dhâlem Al-Qur'an, Ghustè Allah adhâbu, "Watlu 'alaihim naba'alladzi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu syaitanu fakana minal ghawin." Ayat ka'dinto kebanyakan mufassirin anèka adhâbuwâghi nèka toron nyarèta'aghi tentang kissana Bal'am bin Ba'ura. Bal'am bin Ba'ura nèka odi' neng zamanna Nabi Musa. Bal'am bin Ba'ura nèka termaso' orèng istimewa, orèng sè aghâdhuwân Ismul A'zam, asmana Ghustè Allah sè aghung, Sè ka'dimma orèng mon aghâdhuwân Ismul A'zam nèka du'ana èsambhâdhâni sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyo'on napa'a saos èsambhâdhâni sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pon totok lekkessa carèta. Suatu ketika Nabi Musa sareng kaum Bani Isra'il, orèng-orèng sè iman dâ' Nabi Musa, entara merrangè orèng-orèng sè jahat, orèng-orèng sè kafir, al-jabbarin, orèng-orèng sè angkuh, sè sombong. Berangkat Nabi Musa sareng prajuriddhâ. Berangkat sareng prajuriddhâ, para' dâpa'a dâ' sèttong daerah perkamponganna Bani Kan'an. Perkampongan Bani Kan'an nèka perkamponganna Bal'am bin Ba'ura. Dhâddhi kaomma Bal'am bin Ba'ura nèngalè Nabi Musa mèkta prajurit, anèka bâdâ kakabâtèran. Kabâtèr tako' abâ' sè èserrang. Kabâtèr tako' dhâggi' Nabi Musa nyerrang Bani Kan'an, nyerrang penduduk Bani Kan'an. Akhèrra mator dâ' Bal'am bin Ba'ura, entar acabis dâ' Bal'am bin Ba'ura. "Kèyaè, panjhennengngan nèka ampon terkenal orèng sè karaddhu dâ' Ghustè Allah. Panjhennengngan mon adu'a mestè èsambhâdhâni sareng Ghustè Allah. Mangkèn nèka Musa sareng bala tentarana nèka asemma' dâ' kampong ka'anto. Anèka tako' kampong ka'anto sè èserrang, maka pong-pong ghi' ta' dâpa' torè du'aaghi Musa bân tentarana, kaangghuy ta' dâpa' dâ' ka'anto bahkan calaka neng parjhâlânan." Bal'am bin Ba'ura onèng bahwa kassa' nabbhi. "Dâ' napa sampèyan mènta du'a dâ' kaulâ kaangghuy adu'aaghi nabbhi? Kassa' nabbhi, kassa' utusanna Ghustè Allah. Mana mungkin kaulâ adu'aaghi nabbhi, adu'aaghi malarat dâ' nabbhi?" Ta' moron. Èbhuju' terros sareng kaomma. Èoman, èbhuju', èoman, akhèrra pon, ghi pon. Tapè kaulâ lo' langsung adu'a, lo' langsung amènta dâ' Ghustè Allah. Kaulâ ghi' nyarè ilham dâri Ghustè Allah. Biyasana Bal'am bin Ba'ura ka'dinto ketika ghâdhuwân hajat rajâ, nèka asarèn, è dâlem sarèn nèka èparèngè ilham sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhèrra malem panèka Bal'am bin Ba'ura asarèn. Asarèn ngarep mèmpè dâri Ghustè Allah, ngarep ilham dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asarèn. Malem pertama dâteng mèmpè, Ghustè Allah ta' ridho mon Bal'am bin Ba'ura adu'aaghi Nabbhi Musa, adu'aaghi calaka Nabbhi Musa. Malem kedua asarèn amèmpè polè, Ghustè Allah ta' ridho mon Bal'am bin Ba'ura adu'aaghi calaka dâ' Nabbhi Musa bân kaomma. Malem katello' asarèn ternyata pas ta' amèmpè ponapa. Asarèn ta' amèmpè ponapa. Akhèrra abâlâ dâ' kaomma, "Engko' salama tello arè nyoprè' ilham dâri Ghustè Allah è dâlem sarèn. Malem pertama amèmpè, malem kedua amèmpè ta' èparèngaghi, tapè malem katello' pas tadâ' mèmpè sama sakalè." Akhèrra sareng kaomma, kaomma nèka la cè' terrona Bal'am adu'aaghi Nabbhi Musa. Oh, mon dâ' iyâ berarti èridhonè sareng Ghustè Allah bân kaangghuy adu'aaghi calaka Nabbhi Musa. Buktèna malem katello' sampèyan ta' èmèmpè'è sareng Ghustè Allah, ta' èdâtengngè ilham. Berarti Ghustè Allah ridho dâ' sampèyan kaangghuy adu'aaghi calaka dâ' Nabbhi Musa bân kaomma. Tapè Bal'am bin Ba'ura ghi' ta' termakan rayuan ka'dinto. Pon, totok lekkessa carèta kaom ka'dinto lalo empan arayu langsung dâ' Bal'am bin Ba'ura, akhèrra entar ka rajina. Entar ka rajina Bal'am bin Ba'ura, èrayu rajina. Nyama'a orèng binè', ènyambi'na emmas, bâdâ 10 orèng nyambi' emmas ghân 10 budhâk. Ra-kèra mon rèng Tegal tergiur bhunten. Pas èsambi'na emmas 10 budhâk, pas èsoro bâ'-jubâ'âghi lakèna sakejjhâ', insyaallah padâ tergiur. Dhâddhi rèng binè'-binè'na Bal'am bin Ba'ura nèka èbèrri'in emmas, èbèrri'in napa? Nyo'on kaangghuy ngarayu Bal'am bin Ba'ura adu'aaghi calaka dâ' Nabbhi Musa bân kaomma. Ayo rapa rayuwaghi, ya, èrayu dhibi' ta' empan, ta' peddhâs. Rayuwaghi bâ'ân rèng hèdâ binèna, pola pas bisa. Akhèrra èbhuju' sareng rajina, èbhuju' sareng rajina terros. Akhèrra Bal'am bin Ba'ura ka'dinto sampè' ghellem kaangghuy adu'aaghi calaka Nabbhi Mosa bân kaomma. Pon, totok lekkas carèta, Bal'am bin Ba'ura mondhut kendaraanna entar dâ' sèttong ghunong kaangghuy mantau ghân ka'emma posisina Nabbhi Mosa sareng kaomma. Mondhut kendaraanna, kendaraan dhimèn, bânnè Fortuner, bânnè Innova, bânnè Avanza, bânnè Vespa, ila akhirih. È ka'dinto èterrangngaghi kendaraanna ka'dinto keledai. Dhâddhi nompa' keledaiyâ nèka ternyata ollè sanapa tèngka'an keledaiyâ arèndhu. Toron èpeccot, naddhek polè, ètompa' polè, ollè sanapa tèngka'an arèndhu polè, sampè' tello kalè arèndhu malolo ketika èajhâk entar naè' dâ' ghunong. Anapa'a sala tello kalè hèwan ghellâ' sareng Ghustè Allah pas èpakandhâ, èpangomong. Begitu èpeddhâs, èpeccot sareng Bal'am bin Ba'ura soro mangkat, soro naddhek, pas ajâwâb himarah, ajâwâb keledaiyâ ghellâ', "Waihak ya Bal'am, dâ' remma bâ'na Bal'am mè' pas ro-nyoro sampè' cot-meccot engko' malolo? Apa bâ'na ta' ngatèla' è tang adâ' rè bânnya' malaèkat ngaddhângèn engko', engko' ta' bisa ajhâlân. Dhâddhi malaèkat ngaddhângèn engko', engko' ta' bisa ajhâlân." Pon, akhèrra nangès Bal'am bin Ba'ura. Fabaka mutadarri'an, Bal'am bin Ba'ura nèka nangès, sadar bahwa nèka lako ta' bhendher, pon. Entar adu'aaghina Nabbhi Mosa sareng kaomma. Begitu nangès, nompa' polè kendaraanna, pas ngatèlaè sèttong sosok, èngghi ka'dinto sètan. Bi' sètan pas èkabâlâ dâ' Bal'am bin Ba'ura. "Ayo wis la mangkat bâ'na, Pangèran ridho. Pangèranna bâ'na ridho, ayo mangkat." Ternyata begitu mangkat, ajhâlân ongghu kendaraanna nèka. Keledai nèka ajhâlân ongghu. Begitu ollè keterangan nga' nèka, oh, berarti ridho la nèka tang Pangèran. Ajhâlân. Mangkat entar dâ' ghunong, ngoladhin kaomma Nabbhi Mosa, Nabbhi Mosa bân kaomma, kaangghuy adu'aaghi calaka dâ' Nabbhi Mosa bân kaomma. Akhèrra dâpa' dâ' attas ghunong adu'a, pon. Bal'am bin Ba'ura adu'aaghin calaka dâ' Nabbhi Mosa bân kaomma, sopajâ ta' sampè' dâpa' dâ' dhisana. Èdu'aaghin anapa mon adu'aaghi calaka dâ' kaomma Nabbhi Mosa, jhilân nèka tabâlè' pas adu'aaghi calaka dâ' kaomma dhibi'. Sanèka malolo. Begitu adu'aaghi bhâghus dâ' kaomma, tabâlè' adu'aaghi bhâghus dâ' Nabbhi Mosa bân kaomma. Sanèka malolo. Sampè' akhèrra ternyata jhilânna Bal'am bin Ba'ura nèka pas ngolpa. Ngolpa kalowar lanjhâng sampè' dâpa' dâ' dâdâna. La ghânèka Bal'am pas sadar bahwasanna abâ' la ampon èlaknat sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wis, arè berarti engko' la lo' èridhoè bi' Ghustè Allah. Engko' rè la èlang kabbhi ri'-berri'na Ghustè Allah. Ismul A'zam, du'a sè mustajab, la ècabut sareng Ghustè Allah, jhilâna èpangolpa sampè' dâ' dâdâna. San-mèsan, ca'na Bal'am bin Ba'ura, san-mèsan, arèya lo' kèra bisa abendung kaomma Nabbhi Mosa entar kanna'. Engko' bâdâ cara kaangghuy makala kaomma Nabbhi Mosa. Lèbât du'a Ismul A'zam lo' bisa engko' ècabut, tè, èbendunè bi' Ghustè Allah. Napa carana? Ngoca' Bal'am bin Ba'ura, "Ayo, nè'-binè'en kabbhi. Orèng binè' sè bâdâ è dhisa dinna' bân parabanna, din-raddhinna. Zayyinuha, ayo dândânèn. Ayo paca'èn paraddhin. Paro'om, dândânèn. Pas otos ngèbâ'aghin bhârâng wal juwâlân, otos entar dâ' parjuridhâ Nabbhi Mosa." Akhèrra èkalako. Dhâddhi tipu daya nèka tipu muslihat, mancèng kalabân orèng binè', anèka èkalako sareng kaomma Bal'am bin Ba'ura, yakni kaomma Kan'aniyin. Pon, nè'-binè' din-raddhinna èseleksi, oh, èginjuwin, èbeddhâ'in. Sè raddhin, sajân raddhin, sè jhubâ' lo' maso' nèngghâ. Pon maso', ayo, ya'-rèya bhârengnga, ya. Arèya kocor, arèya ghudhu, arèya, ayo ajhâjhâ kabbhi entar kassa'. Entar ka prajuriddhâ Nabbhi Mosa, kèng kènga'è, mon bâdâ prajuriddhâ Nabbhi Mosa terro, jhâ' nolak. Bahkan ngajhâk ka adâlâ pa-apa hèdâ. Ayo. Akhèrra èotos nè'-binè' kaangghuy entar ngerosak dâ' kaom Bani Isra'il, kaomma Nabbhi Mosa è bâkto ka'dinto, prajuriddhâ Nabbhi Mosa. Anapa sabâb Bal'am bin Ba'ura onèng mon bâdâ sala sèttongnga prajurit ka'dinto azina, maka mesthè bhâkal èparèngè cobâ sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Entar dâ' kaomma orèng nè'-binè' ghellâ', anapa bâdâ sèttong orèng ka'dinto pas tergoda dâ' orèng binè' dâri kaomma Bal'am bin Ba'ura. Èkatèla' dâri jhâuna cè' raddhinna, potè. Napa polè? Pon la cè' raddhinna pon samporna. Tergoda. Tergoda langsung, ca'èpon ghellâ' la marè pessen, mon bâdâ orèng sè tergoda, jhâ' ghi' nolak. Akhèrra pas entar langsung èajhâk dâ' kemana, èajhâk dâ' tendana. Bahkan sabellunna ngajhâk, jhâ' tang-tangan dâ' Nabbhi Mosa. "Nabbhi Mosa, kaulâ onèng sampèyan, kaulâ nèka terro dâ' orèng binè' nèka, kèng mon ca'èpon sampèyan mesthè ta' ollè, kan? Mesthè haram, kan?" Dhâbuna Nabbhi Mosa, "Èngghi haram nèka, la ollè, èlarang sareng Ghustè Allah. Kèng mon oro' sè jiyâ engko' lo' atoro' dâ' sampèyan, Nabbhi Mosa. Orèng sè terlanjur taghudhâ bi' orèng binè' nèka sampè' alabân nèka dâ' Nabbhi Mosa alaihissalam." Akhèrra pon terjadilah zina è bâkto panèka neng kemana orèng ghellâ' nèka. Begitu terjadi zina, maka Ghustè Allah noronnaghi bâlâi sè aropa ta'un. Dhâddhi, kaomma Nabbhi Mosa è bâkto nèka langsung ètoronè sareng Ghustè Allah cobâ otabâ bâlâi ta'un. Dhâbuna ulama,